Hujan turun deras, memukul atap kayu dan menambah suasana sunyi di rumah terpencil ini. Andi, seorang penulis yang mencari inspirasi, duduk di meja kerjanya dengan secangkir kopi dingin. Ketika dia mencoba merangkai kata, sebuah ketukan samar terdengar dari pintu depan. Andi tertegun sejenak. Tak mungkin ada orang yang datang berkunjung ke tempat sejauh ini, apalagi dalam cuaca begini. Dia menepis kekhawatirannya, berpikir itu mungkin hanya suara angin. Namun, suara ketukan itu kembali, kali ini lebih keras dan jelas. Jantungnya berdegup kencang saat ia bangkit dan melangkah menuju pintu. Saat ia membuka pintu, angin dingin menyergap kulitnya, tapi tidak ada siapapun di sana, hanya kegelapan malam yang pekat. Dia memeriksa sekeliling, namun tidak menemukan apapun kecuali jejak kaki samar di tanah basah, menghilang ke hutan di sekitarnya. Dengan rasa penasaran yang mencengkeram, Andi kembali ke dalam, menutup pintu rapat-rapat. Namun ketika dia berbalik, dia terpaku. Di cermin ruang tamu, tercermin sosoknya, tetapi berdiri di belakangnya adalah bayangan kabur dengan senyum melengkung jahat. Seketika, lampu padam, meninggalkan Andi dalam kegelapan yang menakutkan, sendirian dengan sesuatu yang seharusnya tidak ada.